Norokno tini phunuknai coal mine eba koila, je koila khoni o koila tongmani gana o thangwi phunuknai ang, nai tongdi. Tabuk tongmo chikon sasing thaka koila rwkmani. Thanai maso aphuru ang oro tongkho nogo thani swkang. Ophuru hwnkhe teibo sor kuchuk kuchuk kotor kotor ekdom kwbang kwbang khe rungjak aphuru hapung hai. Tabuk wngkha twlang rwkha baikha ba kisa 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 ui thangkha. Oro ni koila no twlangwi gari bai khe rwkha twlangwi kubuni thermal plant rogo abo hai kwbangma plant kotor kotor rogo rohorjago. Abo truck truck eko lo baksa ba train bai phai twlang phaio, train bai rohorjago, abo hai khlaiwi. Eko naidi koila rungjak. Omo saki jaga kho, oro no twlangwi no sumani tongo wasari. Ah jaga twlangwi suwi je koila sosol khe suwa aro tei koila phereo, ari khe pherewi rohorjago mo koila no bo hai khe. Je kosom kosom nukkhuna norok, omo jotono koila mang. O kuphur kuphur khe pathor holong. Abo holong. Je kosom khe jotono koila abo. Omo hwnkhe o hakor ha bisingni koila no wngkok bai khe kariwi rungjak. Ayang o nuhurkha norok hapung kahai kotorma, abo wngkha khe ha bai aroni koila kariwi ha rungjak. O bwskang kosom hwnkhe abo bebak koila, koila rungjak. Omo hai khe pathor bai ha bai koila sapuljak tongmano sakiwi twlango. Naidi ko hangar hai wngwi tongo, omo hwnkhe koila se, omono hor chwngo. Sokha hwnkhe tabuk mono rungwi sokha hwnkhe mono hor chwngo. Yango bai ko abo khe koila kariwi aro pathor rok ha rok rungjak, waisa hapung khajak abo bebak no, aro koila kariwi rungmani abo. Oro norok je kosom kosom nukha na, je kosom kosom jotono omo koila mang. Omo pathor bai sakki je kho. Pathor. Omo tomo koila khorni ekdom kinar si hinmano. Bel onek area kotormo wngkha oroni Jharkhand ni bisingo khopjak. Ekebare tabuk tongma kinar si tei bo area kotorma bere bere gulpai aswk kwbangma. Ani yago omo koila chikonsa hai se omono omo kawano prai 4 kg, 3.5 kg hai rok hiligo koila bo. Oro koila kotor kotor mo kaisa kaisa 5 kg hai rok kawano, 5 kg, 4 kg, 3 kg abo hai. Omo kotorma hwnkhe tabuk khe kawano 15-18 kg rok. Eko yang mo hai yang twi hachulung yang twino sikok phaiwi koila khogo. Yang tola nog nuhukha na borok no abo tep tep khe buphuru bo rung toni bai saimanya. Omo hai kheno koila khna bagwi oroni sikok rok phaio. Ano chamung salaio. Khitung kol laimani sai manliya. Khitung swi tamo se kepeleng kepeleng ma bong khitung wana khang. Agi khoroksa chini sir samani swi khitung wasung dai pingwi hamani. Bo 5 bosor wasungo dai tong kha po. Tabo swi khitung wasung dai pingwi mani ya po. Morok khna di. Bongni khitung suwa suwa mang si. Bo tiri swi rok sai maliya. Jat chaya swi rok sai maliya. Kubuni salo phunukgano ha bisingo eba just je khoni bahai khe khoni o bahai khe koila tong. Norok abono norokno phunukgwna abo bwskang salogo.